Variable winds with a temperature of 24 degrees Celsius. We will experience a bit of turbulence on the descent and approach, nothing to worry about. We estimate to land Kigali subject to traffic 25 minutes past 12 Kigali, Rwanda local time. And once again, we do apologize for the delay. And we thank you very much for choosing and flying RwandAir. We hope to see you on another flight. Enjoy the remaining flight. Thank you very much. crew, take your seat for landing. Thank you. Ikaze ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali. Ubu ni saa 6:25 ku masaha y'inaha. Mu cyoroshye cya Tanzania tariki saa 6:24. Ku mpamvu z'umutekano no kumererwa neza, turaza kuza mwicaye imikandara ifunze neza kugeza indege ihagaze neza, ndetse bizere kandi babikuyeho. Turasa kandi kure aho bicaye hatangira imizigo nyuma y'aho indege mugiye gusohoka. Ku izina rya Rwanda Komanda uyoboye indege nawe na mugenzi we Dawidi twafatanyije, turashimira ku mahitamo n'andi uyu munsi. Twizeye ko mwagize urugendo rwiza kandi twizeye kongera kubabona kubona amafaranga buri munsi. Murakoze, nawe utaha neza. Welcome to Kigali International Airport and welcome to. 26 minutes past midday and the outside temperature at 24 degrees Celsius. For your own safety and comfort, kindly remain seated with seatbelt fastened until the aircraft comes to a stop and the seatbelt sign has been switched off. Before leaving the aircraft, you should take all the hand luggage with you, check the seat pockets for any items you can place during the flight. On behalf of Rwandair, the pilot in command Noel, this first officer, David and the rest of the crew, we trust that the best flight and to see you at Bonne again. Thank you for choosing Ryanair. Goodbye. Mesdames et messieurs, bienvenue en partance de Kigali au bord de de midi 26, c'est important de la 14 degrés Celsius. Pour votre sécurité et confort, veuillez rester assis. Mettez vos ceintures de sécurité solidement attachées jusqu'à ce que la sonore est complet et que les barreaux de ceinture de sécurité soient éteints. Avant de quitter l'avion, assurez-vous de prendre toutes vos effets personnels avec vous. Lorsqu'il faut du siège, vous autorisez de payer passer pour reprendre le vol. En nom de Rwanda, le commandant de bord Noël et son copilote David, ainsi que tout le monde de l'équipage, nous espérons que vous avez un vol agréable et espérons vous revoir de nouveau à bord. Merci d'avoir choisi Rwanda. Au revoir et bonne journée.